Dorak Sotapuka, satu cek. Parmuski Madian. Satu cek. Satu cek. Ayo pendober kono. Ulako kami masolat nari horas madita sudina. Dorak Sotapuka parminggota di acara tanom di tiki papungu pilihan padua hon. Sadarion dan papungota amplop tu pembangunan. Alai pasahatota pilihan hamlateon di bakobasion di inata pandita insuliana cai. Dari zulu magita non pasahaton pilihan tei. Duk kita di nganan lau pasahaton pilihan padua hon iba. Marhite-hite guarni debata ama do guari anakna Tuhan Yesus Kristus do guari to di parbadia natu mo palangit do tanoon Umana tamadi Tuhani marguru tu sadok lomo ni rohana parbue marhite saluhut ulau nadenggan Oloi hamu majahuba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite olop-olop, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Upangido hami tuho, say leong matuhami tod dini hasitongan duhot dame, asatakas huboto hami nasa lomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gugunami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tuhan
Hamuma pati ni debata di parminggota sadariom imana tersurat di Jakobus sada ayat 22a Kantornya urus. songono bahatana alai gabi siulahon hatai mahamu alai gabi siulahon hatai mahamu ido anggo sahatna atong rap mangidugugu mahita siat tuhata lau mangulahon patik nai ali Tuhan debata say parbugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin marede kita Oh Tuhan Yesus Rajaku, kami menanammu semua. Naiklah takku dosaku, Tuhan singgung tatopo tima dosa tanda gudangi tua dopan ni dibata martang yang mahita ali dibata na marasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manak tiga hali hami roh tujulom kuhilala hami rikot doa sini roham disaluhut halak hami halak perdusong alanido bain nahu paserep pami diri nami sadario di julom jalahu parhato potami tung najut-jut do hami manibil sianak ka dalam munabadiai songo biru-biru nalilu sayunak pabali hami sia julom alanido sanami i aidang di halomo roham hamatean yak kapardusa alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu se sama saluhut hagi dihon nami dohut pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot masini roham di hami marhite-hite panidangion dohut hagugon nito di parbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho bain hasangapon di guarmu nabadiai amin
Laus tangi ho kamu ma baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Songonon dohatani Tuhan Jehovah. Nungga pola hupasisi aka pangalausim songon obbun. Jala songon obbun manorop aka dosam. Say mulak maho tuaku. Ai au dosi panguluho. Hasangapom ma di debata na digijang. Tabege mahatani debata turpuk epistel di minggu tasedarion di mana tersurat di Matius bidu 5 ayat 1 ayat sia tajahama responsurya songonom mahatana dungi Roma akka siboto surat duhot akka Parise sian huta Jerusalem madapoto Jesus nin nama alai nin nama mangalusinasida ya hamu boasa lau sampuna patik ni debata paingot-ingot adat munai Tahatidakum maha porsiaon tain, songon nahina tidakun ni dong atas maha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, hidu ama parhubu na suatu dusan, na tumupalangi dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sesedei. Imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean sianto di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau nabernit di panghukuman di Silatus nama tetarpanjal di bana di hau pinar silang natuat tuban watoru dung di tanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudu tu siamun di debata Jehovah ama naik parbubu na sohatu dosani Simay bana, pay mamulak sugot tutanoon, mangumihalak na mangulu, dood na mate. Au porsia di tod di parbadia, jala adok sa da kuria na badia, kuria to patialak Kristen akka na badia, dood di hasesan di dosa, dood di atay na madok, mulak mangulu sugot daging ni halak na mate, dood di agmuluan na sorasuda. Amen. Tapi gema tikting na masa di kuriata. Titing di Minggu Pasa Pulau Paton Dung Trinitatis
tanggal 1 September tahun 2024. Bagian na parjulo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasa pulopaton dung trinitatis doho tema mangaraduti tonani Jahoba. Napaduahon majakon dohot paborhaton padita. Naparjulo di hari Minggu sadarion tanggal 1 September tahun 2024 dung sipul jamita paborhaton manang martaning hata ma inang padita Juliana Jai STH dohot keluarga laos diuduti manggojakon amang padita Marsaldo Rajagukuk STH dohot keluarga Nasian HKBP Parumpanjang Resort Depok 2 gabe padita fungsional HKBP Resort Depok. Nani uluhon ni amang kabit Marturia HKBP Distrik 20 de Boskap amang pendeta R. Lubba Tobing STH. Dusipul parmingguon patu pauni huriat tado ramah tamah maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Nani dohotan ni utusan ni ruas yang ganup wik pertanyaan dohot kategorial. Napaduahon papungu peliat tujolo dohita marhite amplop tanda kasih. Tu inang padita Juliana Jai STH songon tadda holong ni rohata di pakobeson nasida di HKBP Depok Sada ima ditul parmingguon pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 lalu. Bagian na patuluhon jadwal bermasmur dohot bazar pra pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2024. Partureni wik bermasmur dohot bazar pra pesta gotilon Boy Mai Dauta di warta jemaat na penarade ni huriata. Bagian na papaton pelian bulanan. Daftar ruas nang pasahaton pelian bulanan Boy Mai Dauta di lembaran na penarade di papan pengumuman di pintu utama ni gereja ta. Bagian na palimahon laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap perhapengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon Boy Mai Dauta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton moleate huhut manasoi tuganup ruas asa pasahaton guguan tok ripe dohot janji iman tu pembangunani marhite situawik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan. Asa marhite na margugu ganup ruas ni huriata Boy marture perdalanan ni pembangunani. Bagian na paunopon program dohot anggaran ni huria tahun 2025. Parture ni penyusunan ni program dohot anggaran ni huriata taida ma di warta cetak elektronik na pinarade ni huriata. Bagian na papituhon sinode godang HKBP pa pitupulonopon. Puncuk pimpinan HKBP marhite surat ni Eporus HKBP nomor sada 0 onomsia garing L08 garing 8 Romawi garing 2024 pasahaton jadwal sinode godang HKBP napa pitu polonopon nanang pamasaon di bulan Desember naro. Songon isi ni surat na mangihut Boy Majahota di warta cetak manang elektronik na pinarade ni huriata. Bagian na parpudi titing na susinahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite-hite grup WA wik pertanyaan tabe. Songonima titing masa di huriata na bagas saminggon saya di pasu-pasu tuhat tamay tau sangap di guarna. Hatta na hinaholongan di bagasan Jesus. Ata patujula sa tokidor umam si. Godak pasu-pasu di leo debata di kita. Ito, alulilin di. Ano tiba di man. Kala ni siapa pasu-pasu nak tajaloi tak pasah mapiliat tanah dominggan terpuji Tuhan.
mangingi. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marihita. Hama kamanginang sudah hita rasni huriata. Tajahama barita nauli dihita di bagasan tikion. Ima na tersurat di 5 Musa 4 ayat sada doho 2 baru muse maruduk mano muse ayat onom sah rodi ayat sia songonoma didok hatana nuaik pe ale Israel sai tangi homma aturan dohot uhum akan hupodahon tuhamu sibahenomu asa mangulu hamu jala masuk kamu tutano si teano munai na nilehon ni Jahuba debatani opu muna itu hamu dang jadi abamu tu hata naung hutonahoni tu hamu jaladang jadi orwa muna siani ikon rado tamuna do akatona ni Jahuba debata munai naung hutonahoni tu hamuna aya onom atong rado ti jala ulahon hamu maakai ai ido gabi hapis tara muna dohot hapatasom muna dia dopan dia kabangso yarung dibege na sida salehut aka aturanon gabi dohon na sida ma bangso na pistar sahali jala na patas marohado bangso na bulunon ai tung bangso na bulu dia ma songoni jonok aka debata songon Jahuba debata tai manak pigahali pe hita pa jojo ibana ai tung di bangso na bolo dia ma adong aturan doho uhum na tigor songon sadok patikon na huleho di adopamu sadarion atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham dia kajamita akan naung ni ida ni matam asa unak talus siar roham salele ko mangulu jala ikon pabotohonommu do akai tuaka anakmu doho tuaka pahopum ima sahana molo tasukun waeng tu bagasar rohata buasa Tuhani menempatkan halak Kristen lumubi mahita gereja HKBP adong Indonesia. Apeta boto penduduk Indonesia on mayoritas do non Kristen. Buasa madebata mabuan bangso Israel dung haruar siantano Misir dibuan tu tano kanan. Hape di tano kanan nunga adong penduduk disi. Adong halak kanan, adong halak het jiwusi Amon. Naung nasida manobah gana-ganaan. Naung adong adat dohot budaya nasida. Hape gudang do pesastong na daerah akan na kosong. Totu renunga do dihita. Molo pe Tuhani menempatkan halak Kristen dohot gereja HKBP adong di Indonesia.
na adongdo sakka ni debata mabain hita tinggal di tengah-tengah ni masyarakat na majimukon. Na berbeda suku, berbeda ras, budaya, dohot agama. Ikobui halak Kristeni manirai, manodangi, haboran ni pasu-pasu tuna humaliaksa. Ale persoalan, dangulon namurai, itu bukan pekerjaan yang mudah. Nekon godangdo syarupata hamaolon, bahkan marak, bahkan parukilon, bahkan mendirikan gereja sangat sulit, mendapat izin sangat sulit. Ima ikon syarupata, sonari suku-suku, atong ahadu ujahata, aha madasarta, aha mapegangatta hita tinggal di tengah-tengah ni bangso. Topik ni minggutta sadaron nama dok, raduti, tonani, Jehovah, ima budalta. Songoni mamuse molope dibuat Tuhani bangsa Israel tu tano kanan, adong dosaka ni debata tu bangsoi. Asabui na sila gabitiruan di bangso-bangso na humaliaksa. Nabui mengubah bangso na asing na mardebata sileban, mula na sida mardebatahon na mangulu. Alain si persoalan, dang murai, gudang doha maolon, gudang domara adupan na, budang murah sida tergiur, bisa terlena, terpengaruh, Tuhan somalan ni haka bangso-bangso si Pilipigo. Atong suku-sukun, ahado senjata, ahado nagabi ujahan ni bangsoi, ima turpukta sa darion na madok nakin, mangaraduti, tonani, debata, berpegang pada perintah Tuhan. Ido ujahan. Atong songo dia dohita lau mangaraduti tona ni debata, pati ni debata, manang hata ni debata. Tidak manakin di ayat sedai. Dak palau jahabi ayat sedai, ale intina disi tangihon manimna. Tangihon ma tu bangsa Israel, tangihon ma tu huriata depok sadaon. Dengarlah ninna. Tangihon ma aturan dohot uhumi. Dengarkanlah ketetapan dan peraturan. Bagas do lapatan ni tangihon ma. Dengarkanlah. Sian hata hibir doi namar lapatan semah. Semah lapatanna tangihon. Bigima. Parrohahon ma. Parateatehon ma. Pikirima. Hanguluhon ma. Sema lamar lapatan manangihon secara totalitas tubuh, jiwa dan roh kepada Tuhan. Pulin manangihon. Asa memang masih argado hata na manangihon. Di Jakobus sada ayat 10 siabe di dok sono. Ganuk jolma girgirma ibana manangihon. Ganuk jolma girgirma ibana mananginangi, bakol ma ibana mak kataho. Ido huroha bena dito padibatajol maon kedua do setebi nuaing onkan pada binegiatate ima pinggolta. Ale sada do pamangan. Sada pamangan dua perbinegian. Ido kan? Adong do tujuan di debata di si. Asa gumudang mahita girgir mananginangi alai bakol makataho. Gumudang mahita manangihon sian na makatai. Diam itu adalah emas. Molo tapatupa nuaing permingguonon makamanginang iko gumudang duhita di son manangihon suara ni debata. Sian suarata, sian suara ni dongata.
Ale persoalan songonon. Buido hita di bagas joro ngamar minggu. Ale segumudang manangin suara ni dongata. Kiri kanan siamun. Itu persoalan takan. Gabe hohom matu hatai. Dia diam. Tidak bicara di sini. Karena kita lebih banyak bicara dengan teman-teman kita. Hape molo hita romar minggu tu gerejaon. Nama nangihon suara ni sedo. Suara ni di bata. Iro nak benda dibuka. Gereja potum. Dibaik potum kan. Merhiti-hiti. Gowar ni di bata ama. Anak doktor dipor. Masa dok songoni. Kita yang datang ke gereja ini adalah sudah di dalam Tuhan. Bicara dengan Tuhan. Komunikasi dengan Tuhan. Unang-unang betong nama kata-katai. Itu arti potum. Jadi lapatan na. Udang do gereja ta KWP rupani. Dupi hapor siya Roma. Mano putih dosa tadi lebat. Saksi tong na tong. Ikon lau masuk. Ikon redidu iba martangi yang majo. Neng masuk mana alaau neng marsaur dohot. Tuhani. Buasa rikot tita manangihon aturan uhum. Buasa rikot tita manangihon pati ni debata. Manang hata ni debata. Ahado lapatan ni. Di Rom 10 ayat 10 itu. Di botamu rak kain nangi. Para poni depokon. Sian natu mangiho doro. Hapor. Seao. Ia panangihoni. Sian hatani. Kristus. Ido. Sian natu mangihon. Roaha. Hapor seao. Jadi asa adong hapor seauku. Asa adong hapor siamuna. O jahanna manangihon. Manangihon hatani debata. Ala persoalan songonon. Nakidua separaton. Alibodo muki kita jumo jot tuminggil manangihon suara ni portibiodo. Itu kan? Misalnya lautu pasar. Ragam di sita tangihon. Anon saya hari minggu lautu mall. Udah tatangihon di si. Akamata lautu lapo. Baru muse adok suara ni politik. Adok suara ni ekonomi. Baru muse adok nama buka HP na. Marlama adok muse marhiti media-media sosial. Molo ido gudak tatangihon. Dan adok hubungan ni tu hapor syauta. Alai nama nangihon suara ni Kristus. Ima molo olo hita manangihon hatan debata. Di diai. Om manuain di para mingguon. Pertanggiangan di bagas sendiri, apalagi dia zaman nuain kan melalui media sosial, aka YouTube ni pada tata sirait tiap hari do pada si hobbing. Ya kan bisa saja kita mendengarkan begitu. Aka itu ojahata nalaho patoras hapor siau. Lai hawa kamanginang persoalatan nuain odo. Tinggil do pehita noaeng manangihon suara ni debata. Olo do hita songonai do kondisi Jeremia. Di Jeremia 15 ayat 10a. Songono di dok. Dung jupang au hatamu. Ina si Jeremia. Gebe husohali doi. Jala hatamu do lomo do las nirohaku. Ala noktar gowara tu gowarmu ali jahuba debata seba. Dung jupang au hatamu ahidokol. Gabe husohali. Lutamu do rapatan ni manohali. Manohali songonong. Ngamale hita. Ngamale. Tapi tebu si pangano. Babi panggang arong disi. Na diarsi arong disikan. Baiko kamale. Dangolo be marset do be mangalang yon. Itor cuci tangan manon itor di sohali. Di sohali masih panganon nai alaniah. Alani tebuna. Manohal lapatanna itor di joputi di sohali mabut. Itu lapatan ni manohali. Di doksi Jeremia dung jupang au hatamu husohali. Namar lapatan dia makan dengan tenang, dengan lahap. Songoni kita namar saur di hata di beta melungun. Masih hol hita di hatan di bata. Bola jahamuna buku pesalmen. Gejang du pesalmekan. Hola dibuka hamuna pasal perjulu.
bidusadai ahmedokon par pesalmeni disi. Pesalme sada ayat 2. Sai pati ni Jahuba dolo monirohaku. Jala sai ido hupikiri Arya dohot borngin. Ninna par pesalmeni. Arian dohot borngin. Baik kamu nama. Sai pati ni Jahuba hatan di batado lo monirohaku kerinduanku. Ido sai hupikiri hupa husor Arian dohot borngin. Hama kamanginang molo di gereja ta par minggu somalna 1,5 jam do kamar minggu. Ilo kan? Ali bodo hita 1,5 jam ngagudang na bosan. Apalagi mo sono ning lamar jamita ngay basin catana. Mangalak permen di sikudungan na yang do permemu ningna. Itu ahai mo dohot do kau ning jamita mananinna kan? Ada begitu. Mula sirupani mula tergejeng jamiti, negejeng jamiti di pediton itu ame manian ning mula kau ninna. Beda molo hita tu pesta. Bayangkan kita di pesta, natuari kan halak batak marpesta rotu tia bersatu kan. Roma jam 11. Mula jam 5 jam 6 sore, hampir 7 jam di pesta. Tahu mana kon nabosan. Alame maktabu. Mulai gereja to kon naman ang ihodokan, mulai di pesta beda. Mga majo. Nak sorong rupani ulun di berisi sok dia cok neng jolo ahe dok kota he pai mau naha kopi dohot lapet pro majo lapeton hatok kena muse tapi masa jum nai adok senek ringan hatok kena muse akamata adong mak tua dohot bir memang atok terus harus sipanganu dang bosan bayangkan 7 jam dak kemen dokon anga bosan di pestaun karena selalu ada makanannya tetapi kalau di gereja beda dengan demikian. Kita di gereja hanya 1,5 jam. Ngagudak sipata persoalan. Olo magi perditai dimuruhi. Bagi jakku jabitan di perditai ini nam tiba. Mula sadari sabarngin 3 jam. 24 jam. Usuk macam jujur jahamu. Adong 2 jam manangyo katan debata. Adong 1,5 jam. Ada 4 jam atau 5 menit kita lah yang merenungkan itu. Yesus mandok Matius 6 ayat 27. Jumuluma nului hamuna harajaon ni debata do tatigoranna dungi pasahatok kumatuaha. Jadi kita sebagai orang Kristen harus demikian. Bigi suara ni debata. Karena apa? Kita bangun pagi jumulu lului debata. Suara ni debata jolo mareddeho tangiho atani bata ula masilomu pasu-pasu di batamai amen hama kamanginang ebuasa hita horwa rikot maniukatan di bata didok di Hebir 4 ayat 12 ayat aina mangulu do hatani di bata jala marpakrohon tumajom sian pudang si dua beba jamita na dari minggu ini, molo mar minggu tan nari minggu ini di Efesus. Efesus 6 10 behu sama son. Jakok kamuma nang tahuluk haluau. Dohot pudang ni todi. Ima hatani debata. Jadi ternyata hatani debata namar huaso dui. Namar hagugo dui. Itulah yang menjadi senjata rohani kita. Karena memang kita harus tahu. Kita di dunia ini adalah peperangan. Bukan peperangan fisik. Tetapi kita dimanapun kita berada. Di kantor, di rumah, di ladang. Ada peperangan rohani kita. Dia mah perang rohani kita. Iblis selalu berusaha untuk menjatuhkan kehidupan kita. Sibolis tidak pernah tertidur. Iblis itu 24 jam berusaha menghancurkan kehidupan kita. Dimanapun kita berada. Las martangia kita nuaing, marminggi kita nuaing, marusaha di sibulisi, rotu hita. Ndak pula begi jabitan di penditai. Modohodok maho, terpudu mahonin. Itu. Jadi modungat sita marangananga kamu holak kapimu di bukti hamuna si maroyamu di si tokadonga muna. Diberi sibulisi mai mekelek kelmei bana
Karena memang itulah tugas dia. Dak kiai benar pani mangulahon nasune mangulahon naringan. Holan narwa do dulahon. Jadi saat kita lengah, tidak berdaya, iblis itu sangat mudah menerkam hidup kita. Apa yang menjadi senjata kita? Senjata kita itu adalah firman Tuhan. Ido ditonahon debata tu si Musa, neng borohak babang suetu tanokana di jami tahun, adong mabuhalna. Aha mabuhalna sidan non unang murah tergiur tu portibion. Roma si Musa mando ingot tamuna hot di patik, hot di aturan, hot di hatani debata. Atau kamakamanginang senjata rohani kita adalah tapak kemangulut taunate redi mahita hubas manangihon hatani debata asal nang murahita 3S stres, stroke, stop, loasal. Molo semanguli hatan debata murah di stres, murah depresi, ikon hatan debata do ujahata manak tu dia pehita mangulang. Di ayat 2 dia paingot do musehita di som dang jadi abbaan dohot oruan pati ni debata manakatan debata suku-suku puasa hatani debata firman Tuhan itu ngasih kop. Firman Tuhan sangat sempurna. Di Parjamita tulu ayat 14b. Songo didok. Daktar bahi jolmai mana bayi tu si. Manang mangorusia ni. Di bahi debatape songo ni asa mabiar do jolmai mida ibana. Jadi ada kebiasaan para Yahudi, para raja-raja di zaman kuno katanya. Apapun yang dikatakan oleh raja, maka itu merupakan suatu kebenaran yang tidak bisa dilawan, yang tidak bisa dirubah, yang tidak bisa ditantang. Itulah hukuman yang sudah berlaku. Apapun yang disampaikan oleh raja itu sangat penting dan punya otoritas yang sangat kuat, yang tidak bisa tergoyahkan, tidak bisa dikurangi, tidak bisa ditambah. Songo di organisasi nga adong SOP molo dilanggari hona uhum. Songo nima digobar ho di son hatani debata nang dipasahat natuhita ngasih kok be dak pola ababe dak pola huranga be ido bendai dok si Martin Luther sola skriptura hanya dengan Alkitab, hanya dengan firman Tuhan. Itulah bagi kita sumber kekuatan, haguguon, pertolongan bagi kita. Allah ni homa kamanginang narikot hita nuaeng bohado hita lau majalo hatan debata di bagasan nakin haporsiao. Bohado hita lau pasahaton hatan debata di bagasan hati goran. Bohado hita mangargahon saluhut aturan uhum manang hatan debata unang deba arga na dibanai dang arga. Sudedo na arga naung tinotopon ni debata. Dang bueno ni oruan, dang bueno ni abbaan hobartu selerata. Di ayat onom, tidak musai deso di jamitat tadi. Ternyata, dak polo jabi ayat nai, hita sasitong na nina dak cukup holam manangihon hatan debata. Dohok ma mangulahon. Itu nak kekubungan na tupatiki. Nong jenahani para gedata pada tata sirait. Dipatik nakin didokdo Jakobus sada ayat 22. Alai gabe siulahon hatai mahamu. Unak kola pananginangi akan apa oto-oto di dirina. Uli dohita manangihon hatani debata. Alai asa sikop ikut terida manian par buena. Harus ada aksi. Aksi doa kita, aksi pujian kita, aksi kita mendengarkan firman Tuhan. Itulah orang yang bijak, itulah orang yang berhikmat. Ima kena bisu. Itu hatani Yesus di Matius itu ayat 24-20 itu. Sangat dok Yesus. Nau begi hataki.
jala diulahon si patudo somme tu halakna namar roha na pauliho bagasna di atas batu mamak rope halisuksung rope haba-habainna dang marupak ala dibahin ojahanna di atas batu mamak alainna Yesus nau bigi hatake dang diulahon si patudo somme tu halakna naoto pauliho bagasna di atas rihit Roma udah potir takuju manodong bagasi gabiaha marupa. Nendo honon ni Yesus tu ita songonon. Tak cukup pita holam mabigi hatan di bata. Aleko taulahom mai itulah orang-orang nabisuk. Ima orang na berhikmat. Ima halak na bijaksana na ni halomohon ni debata. Terida di pangulaon. Satu perbuatan baik jauh lebih berguna daripada 1000 konsep tentang kebaikan. Karena perbuatan baik kita itulah bukti iman, bukti doa kita. Perbuatan baik kita itulah yang dilihat setiap orang dan dinilai orang lain. Perbuatan baik kita itulah praktek iman yang memberi nilai tambah dan menjadikan hidup kita ini bisa menjadi garam dan terang dunia. Jadi harus ada pendeta merjemita ma tuje makna. Di suku pendeta ma tuje maknai. Tapi gak tahu teh hamudu Kristen nina. Arung udah mertudu 5 tahun. Arung udah mertudu 10 tahun. Arung mertudu 20 tahun. Arung 30 tahun. Ale hampir 20% jemaat nama dok anggo hami nunga Kristen siada opung ni da opung dopenina. Berarti ngeliling kan? San opung dopungna. Jadi bangga metu peditong. Dia bangga mendengarkan ternyata jemaatku ini sudah lama menjadi orang Kristen. Di suku peditong mamuse. Molo nong liling dohamu halak Kristen. Nina mamuse. Nga olo hamuna mangulahon nga olo hamuda gabi parhubas na gabi melayani songot itu pani makubasi di kononia di marturia diakonia ima suku-suku di pedito isi mana olo ninna satu pun di antara jemaatnya tidak ada yang hujung tangan. Hanya bangga mengatakan, kami sudah lama menjadi orang Kristen. Tetapi setelah ditanya, apakah mau berbuat melayani di gereja? Satu menyatakan, tidak hujung tangan. Akhirnya, marsak mapaditei. Geli mapaditei. Jematok kape, holan namanangi hodok. Dak terida di parbui. Ya ada dok saya ada ide ini nama sahid. Ngakoroni sahidna. Dibagi masih dokter roa dono manarina komate se hono mengganggu kimi ban hono tu matangis dung dibigi beritai nalo mate mana pende di bana di joma pedita asa dihibur jadi Roma pedita rupani di bae marenungan marede do martangiang di papos maruhana to Allah hidup saya amin pedi saya mengganggu saya cuma tangis kesal ma pedita Roma pedito isukuma. Wasi na saya tangis biho. Ngatin nang yakoko pos marham. Malum do sai monina. Ali aham halusna. Romena tomandoko. Odo makul sokwina. Odo tangis cu. Molomati au marsugut. Haduan. Saya takut berhadapan dengan Tuhan. Saya takut di sidang Tuhan. Mulai sukut tuh songonon. Ahama nang binaymu nang diulaho di portibon nina imana subui hualusi saya tahu selama ini sebagai orang Kristen belum pernah berbuat yang baik holan nama nangi hodoau mulai suku na marsugut ahama nang diulaho dan bui hualusi ido mang pendeta tangiscu ido hol soku nuaeng saya tahu takut berhadapan di sidang dengan Tuhan Yesus nina huboto do adong ngulusugoti tetapi berhadapan saya takut karena belum berbuat yang baik. Hidup benda dokon Galationomi 10. Selagi masih ada kesempatan,
berbuat baiklah. Atau bisa sehari-hari. Ulah kamu mah nedingkan. Ala memang itu tiket tatu benua gijang. Dan orang nasing. Matius 7:21. Dada saluhut halak. Nama jawau. Bongot tu harajaun debata. Alai holanna. Mangulahon. Lomo nerohani. Damangilo. Hamu kamanginak sudah terus nilai. Selagi ada napasmu. Ada kesempatan. Jangan tunggu besok. Jangan tunggu lansia. Inilah waktunya. Ulahom manadingkan hobar tu hatani debata. Dapar pudi mak. Di pabotoh debata do tok tu si Musa ne yayasiai. Ternyata hatani debata ikut diwaris sodoi tu generasi penerusnya. Dak cukup pola dihita. Idu benda di 5 Musa onom ayat itu. Catatamu akan main langsung nato orang sate. Di dok sokonom. Jala ikon gogo omu mengajarhon akai itu aka anakmu. Jala taringotamu akai. Molo hudul-hudul ho di bagasan jabung. Manang merdalani ho. Di pardalana manang lau modo peho. Nang dung hehe muse. Ima sada hasomalani halak Yahudi. Merupakan suatu kewajiban, keharusan ikon. Songon natoras. Mengajarhon. Mewariskan imannya. Mewariskan patik, mewariskan hatani debata, tu pahopuna, tu yanakona, hudul ho, merdala koina, area dohot, borongin. Kita pihak kamanginangate. Sebagai orang tua, harus tanggung jawab mewariskan imannya, firman Tuhan kepada anak kita. Orang tua do guru na parjolo, dohot guru bolon. Ulangi lah. Orang tua do guru na parjolo, dohot guru bolon, tu ya nakonna. Dan guru sekolah minggu, hola di gereja dui. Dan guru agama Kristen, hola di sekolah dui. Itu terbatas. Ale yang go guru bolon di natoras, guru bolon natoras do, tu ya nakonna. Ido benna adong padohnya ala bata madosono. Tiki mek do hau na bekuk dengan nina sioron dung belga masuak namai. Lapatan na ditiki mek do dak danaki murah ajaran. Asa mardala di hati koran molo nungai na diwasa ngatung maulbe. Sega madasor sega maha luhutan. Jadi bagas sidu jami to tu kita makam manginang songo kita natoras marperet di tu debata tu anak kotai tabai me bagas tai gabe gereja mini bagas pertangyangan arong nama dok songonom boharu hita rumah tangga tayakik ko jorupani teologia meja makan ninna teologia meja makan molo da julu hita di huta-huta molo mangan natoras anak kon di dia do hudul teh ditikar do kan dedamu do dilage rak mangan ma diseduki me dahandekan dilebih memangan. Nuang dang mertikar behita di meja mana? Tapi pertanyaan, apakah kita di rumah masih sama-sama berembang, sama-sama makan dengan anak kita di meja makan? Iru ne peru kilo tadi kau tahun. Ngajarang berhita rak mangan di meja makan. Ngasudi bion. Sapi di jebu nggak masih bun happy nabi. Mangan di kursian, mangan di san. Ini persolatan nuang. Tidak ada lagi membuat rumahnya gereja mini. Nang di bagas pertangyangan. Itu persoalannya. Kapan waktu kita mewariskan firman Tuhan ini? Allah ni dora. Iko paratiate honot tado. Ajar honot tado. Anak kotai tu dalam neringkan. Kalau saya masuk ono. Ya ada saya natoras. Kalau saya anak konna. Marpikir mana toras dan bohado anak kokotahi asasiaina di paratiatehum matorus di bereng-bereng matorus kebetulan setabi keluarga mangontrak mebana jonok tu kuburan sela mana kono tu kuburan hola mula sa kuburan di pa bereng-bereng natoras nama di jauh rupani bohabe di kuburan colmai pamanar pa marukitukik di si di badu pani songon namar soba-soba martangyang Banga sale bana kokon. Saya songon di kuburan ini ibas masuk mana? Atau pidda memana?
Pidda mahalako muse jonok tu pasar. Jonok tu pasar, selama anak kon naon tu pasar. Di bereng-bereng mari sini jual beli. Na manuhor dohot na menggalis. Sah di jabu di pasum-masuman. Sedia mon. Na sodo pesen anak kon di jabu. Bang salah bion. Kubai jonok tu pasar gebe suarani pasar terus. Mangontrak me bana muse tu bengkel na jonok tu bengkel motor. Tong tak ada kon salah tu si di bereng-bereng mak sa di jabu di pasum-masuman ma muse songop par bengkel motor. Benei bang si gebo par bengkel motor mainna. Terakhir marpikir me bana. Mangontrak me bana tu labung di parsekolahan. Di bereng-bereng majol Malaysia. Sah di jabu Holanda majaha matorusi bana. Majaha Bibel, majahatan di bata. Om me bana ninna. Dari situlah dia menjadi orang sukses. Itulah buktinya di para tete. Nah perpudi maha makamanginang sadarion tapatu pado pabor haton do mangujakon di tonga-tonga ni huriata pabor hato paditata Juliana Jai Sian Huriata naung ujak nasida di huria HKBP kalender ya nang mangulan nasida di son lebih kurang 5 tahun. Nah pasti nunga gudang nauli nadinggan dihobasi inak padi tahun di tonga-tonga ni huriat tahun nate. Pasu-pasu me dihita patoras hapor shot tamete. 5 tahun menat tahun di son. Mula mereng inak padi tahun kuida rupani nalabok doon. Itu kan? Naburju doon. Tobok muse selalu senyum. Ada muse rupana. Itu kan? Jadi naruh haku lungu doro hamura pada depok saya video nanti. Ala memang di sisi di burju, tobo, senyum, nang apa lo berong meracik rohani do, maben hacik rohani ni dongan. Terus tiba Jepang rupani senyum mekelibana. Tersongono meneka bedi telemon rohate. Jala muse dengan mangula itu teh. Malo merjamita. Ba lungu doro hamunate. Ale mahami pedi ton ikut pidero kan. Bekamu anu nering nauli tina pedi ton nate asalas rohana. Pedita topi samina tong du pedita. Kebetulan kami di Depok Timur disod tong abang na bereng ate. Pedita bereng gisik do terus lo makubasi. Selamat mada makubasi di huriata ne baru. Soalnya kamanginang gudang dura urangan di peditaon dang arok kami nasi kok mangula teh. Katangnya koma mari sedang memaafkan mulut orang nahurung lebih pakubasion ni inang padita Julianaon di tonga-tonga ni huriata nate. La songonima naktu padita ta di son ne diucap ko sadarion padita Marsaldo Raja Guguk. Daburu karni Marsaldo. Jenggon no pardepok sadol pon Marsaldo depeng mon benonion. Ido kan? Pon Marsaldo turusan no tenang mahamuna. Ido kan? Dakoto di parung panjang Marsaldo ramuna teh. Ido songok guarneda to Marsaldo dakya di pisit tepeng nasida jemer tu mahamon na temenon di pedita taon margogo ma pedita nami teh kola bedana ra hamusian paru panjang pimpinan jemaat do alenggo sonari hamu fungsional ma dingga mamuna kerjasama tu pedita tadi son pimpinan tu pedita si Rait pedita si Hobing kerjasama yang baik alanga bida suasana ni pimpinan jemaat GB pung fungsional. Waktu jalo murun nakarahan sa pedita resort, songo dia naringkan nane patu pamuna di tonga-tonga ni huriaton. Porsero hami di pakubesan ni pedita tarajaguku di sonan non lambui lam tu hehena tu bajuna huriata di Poseidon ni ulun ni pedita ta ama pedita Jackson Sirait margogo mahamu mabenderingkan duriaton ate do inanami ya. Tuhan lah memberkati kita. Amin. Mauliate ma Tuhan di pasah rohanami Tuhan. Nang marsa rohami di barita naulim. Di parbuhali hodo hami le Tuhan marhitesian hatam. Asanai mahami le Tuhan tangi di soaram. Tok-tok kami le Tuhan setinggil mabege patikmu hatami. As ala ido ali Tuhan nebui patoras haporsion nami laos di parbohali hodo hami tok-tok tu hasian hatam dak kolam manangihon
teride me Tuhan diperbui ni haporson nami. Boy tok kami marparang hendadinggan, marperbuah hendadinggan, ngulu namion, haboran ni sinodang, manirai, haboran ni paso-paso tunaho maliasa. Ido Tuhan dipaigil ko Tuhami, asa toktong di dia pi hami mangula, di dia pi hami Tuhan di keluarga, nang di huriau Tuhan. Saya pakai hami mangulu namion gabe paso-paso tunaho maliasa. Lasongoni Tuhan, dia jadi hora hami rete senatam, asa hami songon na toras, na buit oktong mewariskan haporsion nami hatam tu akan na poso dope tu inakon nami tu pahopun nami asa tutong na sidape lam markot di haporsion dang murata rela be tu nasa ututian ni sibolis nang ututian ni portibion urupi hami Tuhan lau mangulahoni lasong itu di bagasati kion tu horo pasaton nami rosni huriam na adong di HKBP Depok Sadao tu akaros ni huriam Tuhan yang akan marlas roha nomor hiti nomor ulang tahun kelahiran do perkawinan. Pasu ma Tuhan nasida surina. Todimi Tuhan nama ngodihon. Asa tok Tuhan nasida marlas ni roha. Madalani di sudina sa are-are ni ngulu nasida. Songoni Tuhan nuaing. Mulu tungarong res ni huriam na yang dibagasan parsahiton. Na dijabu do na di rumah sakit ale Tuhan. Do akan nasidang proses penyembuhan. Na supaya buha wara kami Tuhan. Tuho Tuhan sudi pasaton nami res ni huriam ni bagasa parsahitonon. Pasu ma Tuhan sudi ubah na penakin nasida. Pasu ka dokter na menangani. Naktu nasida pele Tuhan bolo galepe para dengon ali para sahitoni. Girgiri matodina. Martangnya nasida to Tuhan. Asa marhiti ha porsionna juppa Tuhan di nasida hahisar. Songoni ma Tuhan yang dibagasa tikion di sudi nasa pakubasion di tonga-tonga ni huriam. Naning uluhon nami bagasa mingguan ali Tuhan. Tuho masudi pasahaton nami nasa parhaladom dan diluhon di pendeta nami ama pendeta Jackson Sirait. Asa Tuhan sudi mardala pakobesi di tonga-tonga ni huriam. Asalam torop akan aporsea ali Tuhan tuho marhiti-hiti pangulaon pakobesion ni akadongan nami parhalado. Posorohan nami Tuhan. Molo tok-tok sehatam na marsarengan di tonga-tonga ni huriamon. Senido Tuhan lamar buhal-buhal na pasu-pasu nang jalon nami. Di bagas etikot Tuhan los patu pahami do ima na pabor haton dohot na mangujakon inang padita Juliana jai songoni nang amanami padita Marsal dora jaguk ali Tuhan ubotahami takas ali Tuhan di tonga-tongan huriamon lebih kurang 5 tahun ma inak padita Juliana nang mangula di son nang makubasi di son Tuhan gudang nauli nang pinatopan nasida di Tuhan di tonga-tongan huriamon ima Tuhan noaing nagabi pasu-pasu na lahu patora sa porsiaw di tonga-tonga ni huriamon. Tuhan, na bodo tutu na aro kurang lebih pakubasan na sida. Ala ni Tuhan, songok kami, asa tok-tok kami olon saling mengamaafkan, saling mengapundak kasudi pakubasan nami. Posrohan nami Tuhan, tupad dita nami, tunaborhak na sida haduan, lamangula di hurian na baru, di HKP kalender. Pasu-pasu ma, ina nami nang ama nami Tuhan, asa na sida pimarlas siroha, dohok mangula, makubasi di hurian na baru narong HKP kalender. Nang dibagasati ke Tuhan neng ojak ma padita nami marsalu raja gugu di tonga-tonga ni huriamon urubi ma Tuhan amanamion nang inanami le Tuhan asa margugo Tuhan nesida marlas roton nesida lau makubasi si ulau di tonga-tonga ni huriamon rakdo tak padita nami le Tuhan asa marhite pakubasi le Tuhan lam torok ma akan aporsea songoni ma Tuhan anon duksi pula caron patupan nami pe karamatama ho Tuhan nami di hami asa di sudi ulau non mardalan bagasan las roha jalhamu leo di kuar di bagasan minggo pele Tuhan hupasatami matuho daging dohoto dinami ramoti pasu-pasu mahami ganuk marsada dewi asiroham Tuhan dihami amen mare de maita las diso maita pasahaton piliata Songon na pinasahatakin dulu tapasahap mapiliat kedua di utulanta baru be pilihan ke Pendeta Juliana Roy dan Zulo. Mari dihidak. Sai bata maliriku ale Tuhan Bata roni nauli Tuhan Suruh matuni
ola parparu dak pola dohot semelider. Ola musik. Ayak nabangingut ola pardepok, dak pola musik, dak pola song leader. Dak pola musik. Kita, la musik. Dulu inata Pardita Juliana Jai rak dohot amata. Mari demahita. Hamua kadongan para halado dohok ruas ni huria ni tuhata. Di hari Minggu sadarion pabor hatotama Pardita Juliana Jai sarjana teologi sian HKBP Resort Depokon tu inganan pangulon nasida na baru khobartu na niatur honi pimpinan HKBP. Tapuji madebata dalatadok mauliate tu Pardita Juliana Jai sarjana teologi siala saluhut pakobasion nasida. Tatangya koma asa debata mangaramoti nasida tuinganan pangulon nasida naib barui. Tapi gema majah surat keputusan SK Marhite MPSD.
Surat Keputusan Ketetapan nomor 288 strip PDT strip SK strip 06 strip 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Juliana Jai Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 201104 1150 7198 2024. Tanggal lahir 15 Juli 1982. Jabatan terdahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Depok. Terhitung mulai 15 Juni 2024 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Prumnas Klender Distrik 8 DKI Jakarta Raya dengan ketentuan A. Menerima balanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS strip asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan salinan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 10 Juni 2024. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan dicap. Hamu Pendeta Juliana Jai STH marhite-hite gowarni debata ama dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok gowarni to di Porbadia atas gowarni Eporus HKBP Hupaborhat mahamu sian HKBP Resort Dol Depokon tuinganan pangulamuna ne baru mauliate dodohron nami sian saluhut pakabasyamuna di Huriaon Tuha tama nama masemasui bahen hasangapo di gewarna taulas niroha di Hurianai martangiang mahita ale debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang nunga di paujakko huriam di tonga-tonga nami jala disuruh hodo akan naposom makubasi huriami pujion nami do goarmu jala do honon nami mauliate ai hodo napaluason naposom marhubas di huriaon pasu-pasu jala tupahi ma pangulon nesida asamar parbue gebe hasang apo di goarmu bahen las niroha di huriami ho mana paborhaton nasida tu ulaon ne baru ho bartu na niaturhon ni huriam dongani jala iring-iring manasida toktong jala pargogoi manasida asa gabe manupak tulaon nasida upangido hami tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita 160 ditiki marede mulak ma Pandita Julian do keluarga las roman nomuse amata Pandita Marsaldo radot keluarga. Marede mahita.
Hamu kadongan di hari Minggu sadarion oja konoma padita Marsaldo Raja Guguk sarjana teologi gabe padita fungsional di HKBP Resort Depokon. Mardo mutusita bagaimana jolo surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 289 strip PDT strip SK strip 06 strip 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Marsaldo Raja Guguk Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 201405 1250 1198 6066, tanggal lahir 25 Januari 1986, jabatan dahulu pimpinan Jemaat AKBP Parung Panjang Resort Depok 2, terhitung mulai 15 Juni 2024 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Depok Distrik 28 Deboskap dengan ketentuan A. Menerima balanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS strip asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan salinan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 10 Juni 2024, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan dicap. Hamu Pendeta Marsaldo Raja Guguk Sarjana Teologi nunga dibagi hamu surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP taringotu penempatamuna di Huriaon atong nama nukum maau nuaeng di hamu di julunya kadongan namar pungu di son do di julun itu hata Yesus Kristus Raja jalan napuna Huriai naolo do hamu paujakon gabi padita fungsional di HKBP Resort Depokon jalan naolo do hamu mameleho dirimuna mangaraduti akka ulauni hobar tu aturan peraturan ni HKBP molo songoniro hamuna dok hamuma naolo doau saya didongani asni ruan di bata mau patupahon salut naik marhite-hite gowarni debata ama dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok gowarni to di porbadia atas gowarni Eporus HKBP hupaujak mahamu gabi padita fungsional di HKBP Resort Depokon saya didongani mahamu mangulahon ulauni asa marsanga gowarna marhite-hite pakabasio muna didongani jala di paragugu itu hataima nang keluarga. Dulu kamu Pak. Hamu akadongan parhalado dohok ruas ni huriani Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Resort Depokon. Jako kamuma Pendeta Marsaldo Raja Guguk STH
on di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Tatang yakon jala urupi hamu mana sida, dohot keluarga nasida, asa majadi ulaun nasida di huriau. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, napuna ni huriai. Mauliate marohanami jala pujon nami maguarmu, aidang di pasobuho huriami so marparmahan. Saya dipabangkit todo akan naposom na burju, naolo suruamu memaritahon hatam. Nunga di paujako padita Marsaldo Raja Gugu sarjana teologi gabi padita fungsional HKBP Resort Depokon. Asi maroham leho mator dimna badiai margogoihon dohok maperbisuhi nasida. Asapolin di baritahon hatami leho dohot hahipason hatoguon dohot hiras niroha mangaraduti sudi ulau di HKBP Resort Depokon. Tupahi masa luhut na niula nasida asamar parbue pasu-pasu jala pargogoi madohot keluarga nasida manupahi ulau ni naposomon hupangidu hami tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita saras 57 2 los disoma padita nami padita rajagu do inata hudul tu ingananna. Kata tu pendeta nami ama pendeta Jackson Sirait. Mula tema ia mangkabit sahab maita tu acara namang ikut. Ima patad dahod diri do napa borhatpon. Tapauni ma di acara tai berjulu mau pasat kami pertikian laho hata patujulo manak patad dahod diri tu keluarganya manami padita Marsaldo Raja Guguk dot keluarga. Uculo ba hala amak. Nakok ngamu apa tu kicap. Ya. Salam. Horas ma dihita. Na parjolo tadok ma molate di leon Tuhan ido parsauran dihita. Boy ima ditikion. Adopi ima songon paburhaton do pangojakon ni pandita di tengah-tengah ni HKBP Resort Depok. Jalan na parjolo na parsangapi ima di amang uluan nami na mewakil amang preses amang tobing. Dohot amang pandita resort nami ima amang pandita Jackson Sirait, dohot abang nami ima pandita Siombing, dohot ima suri akka parladoni HKBP Depok Sada.
Nah parjolo di do kami ima ondo parsaoran na parjolo dang pola gajang jala memang asa rosa pikiran hami dot inatta polan sahalak mahami asa taparas yang tiki. Setuju yung mahita di si? Ngolah tema. Salani do on ma na parjolo patanda hami ma diri nami dot keluarga ima nakin nunga takas ima hami na marguar Pendeta Marsaldo Raja Guguk. Jala memang ondo na luar biasa na gabi motivasi di hami na mangula nang pe dang adong ima aka na di pangomuan dot akan asing alai molongoluon terus do Marsaldo idolas ni ruah gabi semangat terus semua na mangulai. Jala di leon Tuhan ni ima luar biasa boru ni rajai jala sering do didok hami do Pandita HKBP na punasa Ferrari di Jabu. Ale Ferrari on dang boy niko song lari song ni do orang di Jabu mah jala mangulu ima inata na margoar terlita Ferrari boru simangungsong. Itu las ni rohane. Ya. Jala muse tarpasu-pasu hami pas muse hubege nakin jamita sian amang mau kilamang preses ima dilontuhani tolu dakdanak ima na parjolo na marguar sema himne Veronica boru Raja Guguk nakim pasian jamita mingguon sema tangihon molo himne nyanyian Veronica sian opungna keagungan jadi molo dipadomu dengarlah nyanyian keagungan nasian debatai ima siakangan na agak kahon nomor 2 on ima Serafina Briel Marito. Serafina menyala-nyala malaikat menyala-nyala, Briel ima suatu keagungan, jadi Marito tangiang nami asaro itone di tangian Tuhani do Roma itone tiki di Parung Panjang. Alepos rohata di Depok dang adong naro. Olani Mario. Ima nomor 2 nakina bawai ima ala tiki menonton bola lomohian rohani inata. Kalau anakku laki-laki kasihlah nama Jepang. Gabe dibain ma Sota Patia Raja. Sota i ro songon alogo tiba-tiba dan memang dang diboto hami nga stabihata 5 bulan di kandungan dang diboto hami. Makanya gabe dibain ma Sota songon alogo. Patia Raja sian opungna artinya dikelilingi burung dia di huta, nah dikelilingi memang pasti bersalin di Depok dok. Bidan embus-embus teh, mungkin terkenal di Depok kan embus-embus. Embus sama embus, tiup-tiup. Nah di Depok. Jadi ternyata tohodo dikelilingi angka bidan di mana gak bisa ambil inspiratif Sota Patia Raja mah. Manang tu dia duan dikelilingi angka dongan mah ibana. Asa sukses jolnari. Ima jolosian hami keluarga songon persitandaan singkat jala tadok mah molati di Tuhani songon di mana di Odaon marhite uloni huriata eporus saya didongani debata mahami mangula nah hombar di hatani Tuhani dang diambai manang diorai alai imana hatani Tuhani do iduna marsaore tok ngalangani huria saya jala molate mah di dok kami na parpudi tu dongan nami sian HKBP Parung Panjang ngadau hamu pabor raton ya laman dongan kami di pangojak koni huria di son gubereng kami lengkap do ima parahla do di amang ketua partaon amang ketua pembangunan Parung Panjang kondonya Parung Panjang dohot calon sintua rap dohot ima perempuan nang pedang ro ubereng ketuane ali ketua punguan inaro ketua ina eklesia ro rap dot aka sisolhot Imasian Parung Panjang, ada muse, molate mak di nang Nenggolan boru sida putar, ketua pembangunan HKBP Gading Serpong, pasata behami tu amangnya inang, salam sehat mak, nungalas rohanami di jakon ni ruas ni HKBP Depok 1, buan maritangiang, asalam ture lam tinggan hami makobasi di tonga-tongani huria, songoni mah, molo haduan nadung mah ita muse parsaoran, mari teh hatane dua aka persoalan itu ketonga hurai ini mah horas mah dihita ya kemon
Lau duti maulauta sa mahita tu acara nabang ihut ima lau pasahat hata pertandingan sian inang Pandita Juliana Cai dot keluarga tuzulu mainang dot keluarga. Unang gabi di pinggir hamong tutonga mah tutonga. Horas madihita manginang, mau lihat tema di Tuhan debata, naum pasu-pasuhon dihita ragam ni pasu-pasu, partondion nang pardagingon. Mau lihat tema di lehon kesempatan dihita marparsauran nauli, ima di acara sadarion, acara paborhaton hami, doho keluarga, nang mangojakon, amang pendeta Marsaldo Raja Guguk dohot keluarga. Mau lihat tema hupasahat hami tu amang preses. Oh ya udah. Anon mahu uduti alanga diusipon naking. Jadi oma kesaksian nami songon keluarga mamolus akari-ari naung dilehon Tuhan dehami mandalani pakobasion atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami. Ranto Sopar nanti akan bernyanyi.
Terima kasih buat Amang Inang, Opung, semuanya jemaat yang dikasih Tuhan. Terima kasih untuk Bapak Tua, Mama Tua, dan semua kakak-kakak guru sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas medita salutna. Napitar sangapan amang preses marite kabit ko Indonesia amang pendeta Rahmat Luban Tobing dot inang. Susungan inang pendeta KPP Resort Depok amang pendeta Jackson dot inang. Susungan inang pendeta Nagugui suarana pendeta si Hombing. Kebetulan saliting dohame memang alidang sakalas. Gitu. Ya amang inang mau lihat tema suasana inang sudi aku amu amang inang perhada do KBP Depok Seda dut keluarga amang inang ruas di Huria KBP Depok Seda suak songoni nang haang gina pinaribot jongjong hamison keluarga pendeta Pensetan bersama Ima di Nambangule yang pendeta Juliana Zai seliling di Depok Seda 5 tahun lebih kurang. Amang inang, nian sebagai keluarga, usaha dari Hamido, daksai boy au, mendongani inang dia ka pertanyaan, dia ka pakobasiot di tengah-tengah di Huria. Alai saya berusaha dohami, songan keluarga naposo ni debata, keluarga hamba dari para hamba Allah untuk menjadi teladan dan sepanjang musim kehidupan, ya banyak sudah dilalui di Depok 1, terlebih untuk anak kami, banyak hal dialami. Oleh karena itu amang inang kami mengucap syukur kepada Tuhan dan doa kami, tangiang nami, dia kasakap ni Huriata KBP Depok Seda suang-suang dengan HKBP Arko, dia ka rencana pembangunan, do di Sudina tehe. Saya manupak mata debata, nama tua debata, manupahi aka ulaon di tongah-tongah ni Huriata. Suak songoni nang di aka nang hurang lobi, hami songon keluarga ni para pelayan Tuhan. Mangido maaf jala anju hamuma dia kahagalion nami, posodo pehami. Songoni nang keluarga pendeta, mau liate amang padita nami, songoni nang inang. Di denggan di Parsaurata, luar biasa. Wilala do nama ramaranggi padita dung di Depok Sedon saya diusah namang padita resort do memang asa adong do tiki khusus di kami keluarga marpungu atau gajang mau murmu namang padita nami los margogo nang dia kasih obasan dia kahagalion sadok songon nabosuni debata memang dang murah ragam do hagalion alih haguguni debata do nata pangasaon jala mau liate dia zari hamudo amang padita nami kami songon keluarga los gebezami tanang dia nakon nami bahwa keluarga besar do hita sudina akan aporsia di Tuhani songoni mahata siak kami akamang inang sian au sunang ri pinasaat matu inang padita do kamu mahata pertandingan inang padita nami. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang di hita saluhutna, horas ma di hita amang inang. Mau lihat di amang preses, amang pendeta Nexon Simanjuntak, na diwakilhon amang pendeta Tobing, ima kabit marturia dohot inang. Mau lihat tema hupasaat kami, nang tu amang pendeta resort nami, amang pendeta Jackson Sirait dohot kakak. Terima kasih untuk abang pendeta Bornok, dan juga untuk inang, untuk semua keluarga pendeta HKBP Depok 1. Disinilah saya rasakan betapa indahnya keluarga pendeta. Kami selalu, terlebih untuk kakak kami yang selalu membuat waktu bagi kami untuk bisa bersama dalam suka duka, berbagi pengalaman dan pelayanan, selalu mendukung. Dan bukan hanya mendukung sebatas kata, tapi dalam tindakan dan perbuatan.
semakin sehat, semakin sukses untuk Amang Pendeta Sirait dan juga untuk kakak kami dan untuk semua kita jemaat Tuhan. Terima kasih juga untuk kebersamaan selama ini kepada Amang Inang Parhalado HKBP Depok 1 untuk setiap pelayanan yang boleh bersama-sama kita lakukan di gereja ini. Biarlah Amang Inang tetap diberkati Tuhan, di Lehon Gajang Ni Umur, di Lehon Hahi Pason, Tarlu Mobi, Marlopi Ganda Pasu-Pasu ni Tuhan, di tonga-tonga ni Pakobasion nang di Parkarijuan pe. Suang songonima mandok moliate hami, tusude ketua-ketua dewan yang kami kasihi, Amang Parartaon nami, Amang Ketua Dewan Koinonia, Amang Ketua Marturia, Doho Diakonia, Doho Sude aka seksi-seksi, semua yang mendukung kami dalam doa dan mungkin juga dalam motivasi yang lain. Terima kasih untuk semua punguan kor, dari mulai punguan Inahana. Tuhan memberkati semua orang tua yang kami kasihi Inang Hana, tetap semangat menjalani kehidupan, maragam do parukilon ya ka Inahana, tapi kami percaya Inang semuanya hebat dan kuat di dalam Tuhan. Terima kasih juga untuk punguan kor seksi, punguan kor Paropuan, untuk semua yang diberikan kepada kami, cinta dan kasih sayang, perhatian baik materi maupun moral. Biarlah kami tetap senantiasa mengingat Inang Amang dalam semua kebaikannya. Terima kasih juga untuk Kor Ama, Kor Maranatha, dan Kor Immanuel untuk kebersamaan kita selama ini. Tuhan menjaga dan memberkati kita. Tuhan juga memberkati seluruh adik-adik kami Naposo Bulung HKBP Depok 1 dan kaum remaja. Biarlah tetap semangat dalam perjuangan untuk meraih masa depan yang lebih baik lagi. Terima kasih juga untuk setiap seksi-seksi yang mungkin tidak bisa kami sebutkan satu persatu, tapi secara khusus adalah seksi sekolah minggu untuk kakak-kakak guru sekolah minggu yang hebat. Semangat selalu melayaninya kakak. Demikian juga dengan seksi sending. Teruslah melayani sekalipun doa subuh itu kadang-kadang hanya 7 orang yang datang. Tapi tetap semangatlah melayani juga. Demikian juga seksi sosial yang selalu gigih kekeh untuk bersemangat melayani mengunjungi jemaat yang sakit. Banyak kenangan indah di HKBP Depok 1 yang tidak akan saya lupakan. Tapi biarlah seiring waktunya berjalan, kami harus pindah pada waktunya. Maka dengan ini kami memohon doa untuk dari Amang Inang supaya kami dikuatkan dalam melanjutkan pelayanan di tempat yang baru, dan kami juga semakin diberikan hikmat untuk memberitakan firman Tuhan. Inang Amang yang dikasihi Tuhan, saya adalah pelayan yang banyak sekali kekurangannya. Mungkin ada hal-hal yang tidak berkenan di hati Amang Inang, saya minta maaf secara pribadi. Biarlah semua yang tidak pas di hati Amang Inang, baik marhite jamita mungkin yang tidak mengenakan perasaan, baik marhite mungkin pakuling saya yang kurang pas, Inang Amang maafkan. Biarlah di hari yang kedepannya saya semakin lebih baik lagi dalam melayani Tuhan. Tidak ada unsur sengaja, tapi apa yang harus kami beritakan itulah yang diberitakan. Terima kasih untuk cinta kasihnya, perhatiannya bagi kami. Tuhan Yesus memberkati kita, dan kami keluarga Panjaitan di sini bersama HA Doli dan kakak Eda dan Namboru, Dot Inang Simatua, terima kasih untuk kehadirannya. Biarlah Tuhan senantiasa memberkati kita. Jadi hatapar pudima dohonoku songonon. Jalan-jalan ke kota Belawan, jangan lupa singgah di pelabuhan.
Selamat tinggal HKBP Depok 1. Kalian selalu di hatiku. Napuran tano-tano, rangging masih ranggongan. Badan tapa dao-dao, ton ditaima masih gonggoman. Tuhan memberkati Horas Madihita. Tulu dotto. Sahak ni sulu, sahak matu ortea. Sahak mahita banghulu suri pas kata. Anak sekolah minggu. Toduti macarata iba persembahan paduan suara anak sekolah minggu HKBP Depok 1. Shalom, perkenalkan nama saya Dian Vera Yunita Manulang dari Sekolah Minggu HKBP Depok 1. Ingin berterima kasih kepada Inang Pendeta Juliana Zai untuk pelayanannya di HKBP Depok 1, terutama melayani di Sekolah Minggu. Kami mohon maaf jika selama ini sering berbuat sesuatu yang menyakiti hati Inang. Mungkin kami nakal, sering bercanda saat Inang menyampaikan firman Tuhan. Mohon dimaafkan. Untuk Amang dan Inang selamat melayani di HKBP Perumnas Klender. Semoga dilancarkan dalam setiap pelayanan. Untuk adik Sopar dan Rantos tetap semangat belajar di sekolah dan sekolah minggu yang baru. Jangan lupa sama teman-temannya di sini ya. Jangan lupa sama kita anak sekolah minggu HKBP Depok 1. Selamat datang dan selamat bertugas juga di HKBP Depok 1 untuk Amang Pendeta M. Raja Guguk beserta keluarga. Kami anak-anak sekolah minggu HKBP Depok 1 menyambut dengan mesra Amang dan Inang dalam menjalankan tugas pelayanan di HKBP Depok 1. Tuhan Yesus memberkati.
Ya, Omba hasil binaan ni nak Pendeta Juliana Jai, mertopak Jeda Salnai. Jadi, tuna bangihut, adong mano binaan ni Pendeta Raja Guguk, kur anak sekolah minggu kelas kecil lah teh. On kelas para remaja. Jadi ya regenerasi ini kur nih HKBP, biar terus berjalan aja. Kurlan siap ya dong do di hutan tona kamang. Nah isi pakalahiru suarana. Alanya kepertikian. Baik, nama ngihut, biar kita lihat kilas balik pelayanan dari Inang Pendeta Juliana disiarkan langsung dari Pia Raja. Mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati, segenap kekuatan, dengan segenap akal budi, dan mengasihi sesama manusia seperti diri sendiri. Ini adalah dasar untuk hidup dalam persekutuan yang baru di dalam kasih Kristus. Dari semula telah kau tetapkan hidupku dalam tanganmu, dalam rencanamu Tuhan. Rencana indah telah kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik. Apa yang telah kau perbuat di dalam hidupku, semua baik, sungguh teramat. Terima kasih Nang Jai untuk pelayanannya bagi kami anak-anak Sekolah Minggu HKBP Depok 1. Semakin semangat melayani di tempat yang baru dan yang perkembangannya anak-anak sebelumnya. Sekali lagi terima kasih Nang. Shalom Terima kasih atas pelayanan selama 4 tahun di sini. Kalau pelayanan di sini kami sudah bercita-cita. Semoga di tempat pelayanan yang baru Inang Jai dapat menjadi kitab bagi banyak orang. Kami dari Multimedia HKBP Depok 1 mengucapkan terima kasih Inang Jai. Terima kasih Inang Pendeta Jai atas pelayanannya di HKBP Depok 1. Selamat melayani di tempat yang baru. Horas. Jai, selamat bertugas di tempat yang baru ya. Tuhan Yesus memberkati. Halo Inang Zai. Terima kasih untuk pelayanan Inang Zai selama ini di HKBP Depok 1, terlebih untuk remaja dan aposo. Kiranya Inang Zai di gereja yang baru boleh menjadi berkat, dan juga jemaat-jemaat di sana boleh terberkati dengan adanya Inang Zai. Dan kiranya Inang Zai juga nggak lupa ya untuk remaja dan aposo HKBP Depok 1. Itu aja dari aku. Terima kasih Inang Zai atas pelayanannya. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih atas pelayanannya Inang Pendeta Jai. Horas. Kami dari Remaja Naposo KPP Depok 1 mengucapkan terima kasih Anda. Semua baik,
semua baik apa yang telah kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Raptai dehom baco sa bolusi. Semua baik, semua baik. Apa yang kau buat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Mula tema, tau du timba, hata borat-borokat do pajakonon, mewakili sudi ruas ni huriata, pinasaha ma tu ketua ni seksi lansia, amata situa Dr. Andus P. Hutahayat. Shalom. Horas. Jahobu. Kobarto tikting mga nandiguraan na mata protokol manang liturgis nakin au mewakili selansianin na alayang ko di acara huda mewakili ruas ate. Jadi ala mewakili ruas do jumula marsatabi daksanga do pe permisi tu akadongar ruas. Bolutuk sala na wahatahono nanon bamar pangaju hamo buama bainon na tua-tua lansia ngolo salpu padohat. Basta tu sama hita. Nan hormatan amang Pareses de Boskap manang na mewakili Kabit Marturia Pandita Rahmat Lubatubing. Nan hormatan amang Pandita J. Sirait Pandita Resort HKBP Depok Sada. Nan hormatan amang Pandita Fungsional amang BPA si Hobing. Nan hormatan inang Pandita Juliana Jai suaksawani manang amak Pandita Pajaitan. Nakpe inang Pandita Jai na batugas sison alay sada dua mukho itong amang. Nan hormatan amang Pandita Marsaldo Raja Guguk dot inang Boru Simakusong. Na hinaholongan sude ruas ni HKBP Depok Sadaon suaksawani nang utusan manang ruas na ro sian HKBP Parung Panjang. Jala sude hita na pungudi karijaon mauliate matadok tutuhata pardenggap basai disyala asido kolong nurhana boy mardalan acara bisa sambut di bagasan Minggu Sadarion apala di hari narbadian itu hatta sada September 2024 di hamo inak Pandita Juliana Jai 5 tahun lebih hurang matutu nang mertugas inang di Hurion gudang ma akan ulin adenggan na pinatupan inang bodo ni ida jala binoto jala ni hati dakom may akan ulin adenggan binaninang isarana madulo akan na marsahit mga puli akadongan na marsak tugas-tugas di pertanggangan kelompok suak-suak ninang di kategorial do matudua subuh na nidok ninang nakin Mauli do rono di dua subuh nakpe sipata torop supige hita naro do lan aka nasing dope na dihubasi inang ang hamin na siya ruas hirim do rohanami asugari perpanjang mandian inang jayon na rohado alana bolo pinayuti hu pakkobaisyon ninang danga dong nang kusada pakkobaisyon na dilang kuson ninang sude do diulahon ninang do penuh tanggung jawab jala huberek kami hirasarupa do nakin dung ro es kaninang
Kubereng ekspresi wajah ninang dak pala berubah. Tong do bersinar-sinar. Betul lo natubok rohani nangon. Paditan na burjun na rohaku. Ang ko paditan ni halahan hola di bagaimana nagpida banyak komplain. Dahil ipagajang-gajang dyan yan, diulur-ulur waktu do lanasin. Mauliate ma, di patudon inang do haburjun ni nangi iman ako halacok kami siya Depok sa doon. Jala dohonon namin ma, tuwinang sila melayani ma di tempat na baru di Perumnas, di HKBP Perumnas Klender. Suaksong ini dia magpadayitan sila melayani ma di HKBP Pancoran. Itu teh Cawang. Di Cawang. So nahatan di situ tua ima dohonon alay baninang dakin upasa api upama jotik upasa buaman na tua iba. Bulong nita may tubulong di situlan. Bolotuk tarbayan sa Roma inang ganuk bulan. Molo so adong bulong ni situlan, pinomat bulong ni salaon. Molo so buoy nang ganuk bulan, pinomat nang kutunhali sa taon. Masih alhamya bagi jamitan inang, sa Roma inang. Ya si torop dakana, torop manang rating na, rugum manak pucuna. Nung agabi paditana, sa gabi manak situana, gabiam manang ruas na. Asa na pura tano-tano marangging masiranggongan, badatay pa daw to ditay masigonggoman. Horas may nang ditugas na baro, horas sami tinadikom muna, selamat jala dia mo selamat tinggal di hami. Huduti mamuse paduhanon to amang padita Marsaldo. Anggo jonok gol niat sian paruk panjang tu Depok Sadaon, jay nga masibotuan nian drab barita ni Depok Sadaon do amang Marsaldo. Alay songod ni Dok Tua, barita nila pedang merdaka bulung bira. Barita niya magpadita Marsaldo, tarbarita do rodi di dia. Songod nahatan niya magpadita tobing nakiddo, biasana bolo madapot ton bulan-bulan Desember olo do minus kewangan. Apalagi ekosetoro tu pusat 55%. Alay dung ramang las rohanami baru lupulup top dinami ay marsaldo ma toktong adok saldo di hurion. Imana huala cok kami. Dakpola gajang hupatora kami taringot tu HKBP Depok Sadaon di parsaurat tu nabang ihuk ma labutakas ma boton ni amang labutakas ma tadon ni amang do inang songod dia do HKBP Depok Sadaon. Tu hatama nama semaso pangulaw ni amang do inang di hurion. Bargogo mamang bargogo doon inang. Suaksong ni ma to ruas na Russian HKBP parung panjang na penakin hubigi inakur na madongani. Aw na huhubungi do ketua dilan siyay ala kebetulan do nga sa kartuyan alay na sida nak farmasi. Jadi takas do pa mista dado na makpajayitan doon inang baru tapubulon. Jadi dohonok ko ma to hamuna bolo tungadong na hurang lobi 10 jari-jari pa 10 sada mas majujung. Uduk marsatabi mula tungadong na kurang lobi di pajakonon nami di hata manak di pabayanan. Las rohan nami rohan mo pataro amak padita Marsaldo tuson alayang go papanarui daksa kami dah. Mula tu kamu pun apa taruhon ang go papanaru na tu amak padita iman na pangiduhan mo ate. Ima dok rako mula tungadong na kurang lobi masya jua meta lam totot nama persaurata di paso-paso tuata mahita saluhut na. Mauli ate mak. Ya, mulate kodang mak. Holat ketua nilansia doa bangi anggo semangat na naposo bulung dope hubereng. Jadi saya songoni mania sudir wasta semangat terus. Saat maita tu hata paborhaton do pajakonon mewakili sudi perhalado ni HKBP Depok Sada do mewakili perhadal resort pasat tamima Tuamang situa SM Simrangkir. Nah, hormati kami Abang Pareses Distrik 28 Deboskap, Pendeta Nexon Simajutak, nah diwakili Kepala Bidang Marturia Pendeta Rahmat Tobing. Nah, hormati kami uluan nami Pendeta Resort Jackson Sirait. Nahu hormati kami
amang pendeta nabetengi naki idokon, pendeta besi hobing. Suaksongoni di keluarga ni pendeta Inang Jai, dohot keluarga besar Panjaitan. Amang pendeta Marsaldo Simbanjunta, dohot keluarga. Maaf, Marsaldo Raja Guguk. Dohot keluarga, suaksongoni ruas nang perhadado narosian parung panjang. Tarlumobi dihamu saluhna dongan parhalado nang natua-tua nami ruas ni HKBP Deposada namang dainang songoni nang remaja na poso nang sekolah minggu. Merserta biau dihamu dongan parhalado melutuk kami penang mewakili saluk na hita parhalado songon hata nama dok sada silo pagarong 210 melutuk kami penang katahon sudah mahita dapotan uli. Tutudo mularok pertemuan saya rong do perpisahan. Sedari omah hita paburhaton inang pandita jain sian huriata songotada perpisahan na mangula inangi di huriata na salilingon. Jadi tung macai gudang do akka nadi patupa nina inang pelayanan ini inang pandita jai di huriata na salilong gudang do akka nauli akka nadenggan nadi patupana tinggal madi hita saluh nai jalamar paubue masaluh na parbue na pe Ramos. Arong dosa ada kisah natar songgo tau baru paujakon inang jai di gereja tahun tikiadong acara di Serbaguna. Dak boto manang si Rantos manak si so pernah dokor tahu. Mana inang? Inang mana niku? Ya inang. Tarsonggo tahu, anak nape maju inang do tupat di tahun narwaku. Jadi saya ada pengajaran dari enggak do inang torcol inang ma di hurata na asing. Jadi di inang pandita jae totu di parsauratan na selilingon di makuba si huriata tunggudang doaka hurang lobi pabenan nami aka parhalado. Sialani mangido hami tu inang padita jae tinggalon inang ma akana hurangi. Buan inang ma akan nauli na denggan tu HKB Perumnas Lender jala ima apa buah-buah inang. Asalam marsangap atong debata. Jadi inang mulai tema salhutna di pakubasion di inang narison kami pe madokon selama jalan matu inang padita jae dohot keluarga saya horas-horas mahamuna selamat tinggal madi hami songon biasa ni dokon jaka di pesta-pesta dada inang jae sok soni manang di amang padita Marsaldo Raja Guguk takas Raja Guguk mulai hitamang gabi-gabi hali bacupang ateh. Jadi posrohan nami amang omahami parhalado ni HPD Boksada. Harapan nami marilah kita kerjasama mengulau naka program-program nihuria ala takas program nihuria on dang nagabe suatu kebanggaan buat kita alaik hasangapon di debatado amang. Jadi tangyang nami saluhna tuhamu saluhna inang pandita jae suaksongon amang Marsalo Raja Guguk saya dibatau tu hatta jali pargugoi tu hatta mahamuna mangula di huriatai asalamar sangap debata ima syak kami parhalado di huriata tabe ma jala horas. Pola tema dia maksud Morakir nang mewakili sudi parhalado KP Depok do parhalado resort Depok. Saya di pasu-pasu di Batama tutu hatai. Sahab maita sonare tu napasahaton tada holong di huriata do tangyang laos asai ngoti-ngoti dinak paditata asa saya dibuat di tangyakta HKBP Depok Sadon lau pasahato cendramata tujuh mamang do inak pasatai mabartikian tu partaun di huriata laos didongani sudia ke ketua dewan ma lau pasahaton tu jolo do amanami bendahara tu sombahita dohot sekretaris. Ya. Nauli
Jadi idok rohaniat tu somma hita sudia kabrahaledu. Nazonok ya. Somma hita. Perjulu alas ya kuriero amang inang permisi hami merotuk kami pe napasahaton sian hudia tahun las marohat tadi sih. Jadi kita SMA pasahaton jadi nahu haolongi hami inanami inang padita Juliana Zai song-song ni amang pazaitan dison jongjok kami songon perhaledo ni HKBP do seda pasahaton tenda kasih tederon anggo holong itong do diroha ublaga senon holong nirohai sehingga matutu lemang erbang pakubasyon ni inang di HKBP kalender jala na pinasah ni huria HKBP Depok Sedon makor honnauli na ringgamon tu keluarga ni amang saya tu pas namang do inang saya tu ringgan na akka pinopar ni inang tu akada na mangihut song ni mahatas ya kami nuang mangarade ma inang. Oleh tema di studi perhaladu, adorak sosahat hatapani puli, bimbingan siap preses tanah wakilan di Kabit Marturia Mang Padita Rahmat, tui botoku Padita Juliana selamat melayani di HKBP Perumnas Klender, tu Padita Marsaldo selamat marhubas nang dison, tahanguluhom ma pakirimo dota porsiaon, tu huria dia behita, ido promise land di hita, ido tanah perjanjian, ido kanan naik baru. Tika nupuria adong do pasu-pasu. Unak saya dong be siat sibulisi man dokter wasta bolo tu kota minar buhini paditai bolo tu huta sesuon na liling jala ipaliling-liling lao sonay na namang ketua lansia nakin. Iko dohonok kudo akan arap mangula hita tulubalubu tulubakolbuk pe di para di debatado di si pasu-pasu. Dos maminar ni buhita tulubak kolbung, tulubak nabigu, suak songoni, nang tulubak bulbul. Tu dia pita hohi pasahat, tano kana adoi. Di pasu-pasu debatai nang di kalender, di pasu-pasu debatati sopa di Tamar Saldo. Jala hubigi ngagudak pasu-pasu ijalo siap parung. HKBP parung pe, saya mangerbang ma. Ay di mulana pe, songo kuria parung do huriata ke Depok Sadon, Depok Sadon met do dimulanai alai mangerbang. Bolo huberek siap baju munai, takas do huberek semangat muna menyala bosku itu ate. Ya semangat mahamu. Tuhan tambah nama masu-masu, sahab mahita tu bimbingan siapa reses tanah ni wakilan di Kabit Marturia upasatai ma partikia tu amang. Di amang padita Padita Jackson Sirait. Dan apalah gajang berahami ala partikiatan waing kebere kami na hampir 2 jam saya lewat. Sautik mana? Pada juluma kami siap mewakili para sesta. Ala kebetulan waing ama para sesta sedang menguluhon pesta di HKBP Sukatani. Jadi nasi dari sini waing sedang makobasi dalam rangka tu bangunan ni Huriata Sukatani. Jadi saat mata benat sudah kamangin angate, dumo benat tu Padita nami, Padita Marsaldo do Padita Juliana, saat ma tabeni paresesta nang Kabit Koinonia, songoni Kabit Diakonia. Napa dua orang kita sudah anggo tarengot tu mutasi, apalagi kami akan apul tamer jabar nami dui. Dak pola na luar biasa mau mutasi di kami, hal na biasa manai. Ate,
Jadi artinya ido tabuni hanya marhaka bipion, bui terus tata dak kepadita na terus na sebui martukar artinya sudidui rap padita ni hakabipi. Dak padita nami padita ni hakabipi. Ido noeng na taulan nang dison, padita ni hakai parung, las ido di Depok, las ido tong nang di Kelenderate. Sada dui di hakabipi. Patuluho mamusenargara singotota dungadong sentralisasi hami diak kapadita pepul tamer dak pola berupani mitor humordit molo dungadong mutasi di padita alanya disentralisasi ni keuangan ngadus be balajonami khobar tu golongan nabido masa kerjana na di Indonesia pede di kota dus do balajo jadi arok peropani be molo tu desa au songonoma gabe atina jadi sastongna luar biasa do sentralisasiun odo sastongna gebrakan di HKBP ta na pinatupan niopui dung mardalan sentralisasi nuaeng bagaimana tidak dak pola be akamutasi gudang mebiar ala hobar mane tu golongan dohot masa kerja nasida jadi tadukung ma sentralisasi di tonga-tonga ni huriat HKBP ala ni sentralisasi nuaeng sudidu huria mengidu padita ngahura ni padita ni HKBP dipangidu sudi padita ala BPK ala BPSK mana marhua na manggaji hola di debos kapon noeng piganan noeng semengidu akapadita jelas rohata hamak kamanginang marhite sentralisasi ngabui be konsen akapadita lau makobasi di tonga-tonga ni huria di desa pe transisi pe di kota pe dusemana. Nah parpudi marasya kami tu padita Juliana margugo mainang anon di huriane baru porsero hami sokone kanya karasta nakinan bere kami gesik do hamuna para saur do hamuna labok burju iman no nak senjata muna ringgas makubasi huriatate bisa na semakin maju berkembang beno monon rado padita tadi Huria kalender. Selamat mari hamuna, borhak mahamu, masa di hari PT hamakai nang dah dibagal seroh ita. Songoni mana tu padita nami nang padita Marsaldo Raja Guguk ya. Selamat datang di Depok Sada. Tong do peta sa distrik. Jalange tamu Depok Sadaon. Asugari pamang natu daerah mida kamu buru pe man kunukun ate. Angko dak pola bena. Tergurang botomuna situasi di Depok Sadaon artinya terbui menyelesaikan diri. Bui manada situasi kondisi masih hatok doi. Porsedo au hami tu padita Taison Raja Guguk pasti bisa mengikuti jejak inang padita Juliana teh. Imah harapan nami do inata dipergugui mahamu marhubas di tonga-tonga ni huriata. Tajak mana sida kamanginang las marhata tadukung mana sida asaringgan makubasi 2 tahun rak do padita resort do padita si hobing. Tuhata mamadongani hita. Horas ma Jongjong mahita los marede ma ede 127 ayat onom. Katangnya kemapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroran ni saluhut, silehon-lehon na dinggan doh nasa uli basa na mauli utus. Hupasa mi masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wak na khusus di jolom, pasu-pasu jalaramoti, asa para siyang hami pilihanon, pati bulhon harajamu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay rohanami marhiti-hiti tordim, asalam mutadda hami godang ni sileol lehon mitu hami. Asalam grigir hami madok mauliate tuho
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinorbadia magawarmu, say Roma harajamu, say sautu malo manyeroham, di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana minaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodi munabi. Ruas ni Tuhan ta buah-buah di hita, terlumobi Tuhamu dengan nabi narosian hakepe parung, nuksai hita sen gereja lap mahita tu serbaguna. Di Zoloma jong-jong perdita